Bonjour et bienvenue sur votre chaîne Cuisine Biba. Aujourd'hui, on va faire des boulettes de sardines. On va charger les batteries en oméga 3. اليوم غادا ندير لكم كويرات ديال السردين. Comme vous voyez, là je prends des sardines. Là j'ai une petite quantité, j'ai 500 grammes. انا خديت نص كيلو ديال السردين. Maintenant, j'enlève la tête et l'estomac ou le ventre. On peut le faire avec les doigts ou avec des ciseaux, c'est au choix. كيف كتشوفوا دونك السرديله نقطعوا ليه الراس ونحيدوا ليه المصارن ديالو. نقدروا نديروا هذه العمليه اما بيدينا ولا بمقص كيف ما عجبنا. وما تنسوش بان السرديل راه فيه بزاف ديال لي زوميغا 3 وراه مهم للصحه. الواحد الا كراه ياكلو دائما ما يكون غير مزيان. Donc n'oubliez pas que les sardines c'est très riche en oméga 3. Ça serait dommage de prendre les oméga 3 en gélule si on peut manger les sardines. Donc voilà, j'ai fini la première opération, c'est-à-dire couper les têtes. Et maintenant, je mets mes sardines dans de l'eau. ندير سردين في واحد شويش ديال الماء نقي. ودابا غادا ندير des filets. Maintenant, on va faire des filets. Donc je retire les arêtes, comme vous voyez, et je retire le filet. Voilà, donc comme ça on n'a pas d'arête et pas la peau non plus. كيف كتشوفوا نحيدوا هذاك السنسول ونحيد ونخلي القشره راها لاصقين فيها الحراشف. ناخذ غير الفيلي بوحدو. Et on continue comme ça jusqu'à ce qu'on n'aura que des filets. Et c'est vraiment un plat très riche en oméga 3, comme je disais, et vraiment délicieux. Et on peut manger ça soit avec du riz ou avec du pain, c'est vraiment comme on veut. Et c'est vraiment délicieux et très facile. كيف كتشوفوا دابا حنا غادي نكملوا هكذا حتى ناخذ هذوك لي فيلي كاملين. Maintenant je vais les hacher comme vous voyez avec l'appareil manuel. كيف كتشوفوا دابا هاد لي فيلي ديال السردين نطحنوهم بالماكينه العاديه ديال اليد وهكذا راه ما كيكون فيهم لا حراشف ولا شوك. J'ajoute une pomme de terre, comme vous voyez, une pomme de terre hachée. Il faut bien faire attention aux doigts parce que ça va vite. كيف كتشوفوا هنا غنزيد عليه واحد بطاطا محكوكه هيا. Et avec ça, je mets de l'ail. Donc là, moi, j'ai pris 2 ou 3 gousses d'ail. C'est vraiment au choix. Au choix, mais selon aussi la quantité de poisson qu'on utilise. Donc, درت جوج ضريسات ديال الثومه. نقدروا نديروا جوج ولا ثلاثه على حسب لا طاي ديال الثومه واش كبيره ولا صغيره. وغادي نديروا المعدنوس. Et maintenant, je prends du persil. Persil haché, je l'avais pas fait à l'avance, comme ça on le fait ensemble. المعدنوس حنا نقطعوه مزيان. Maintenant voilà, j'ai le persil, je mets la moitié avec les sardines. كيف كتشوفوا ندير شويه من المعدنوس، النص غادا نديرو مع الكفته د السرديل والنص الاخر غادا نحتاجو من بعد. ودابا غادا نديرو التوابل. دونك في السرديل كنحتاجو الملحه والبزار، تحميره او فلفله حمراء، فلفله حاره والكمون. دونك comme épices on aura besoin du sel, du poivre, du paprika, piment fort et une cuillère à café du cumin. Le piment fort et les facultatifs, c'est vraiment au choix. Et le sel, donc la quantité du sel, il varie selon la quantité du poisson. Et ce plat, on peut le faire cuire soit dans un tagine, soit dans un plat au four ou dans une sauteuse. C'est vraiment au choix. Moi, je vais le faire au four. Et comme j'aime le parfum du céleri, donc là j'ai pris du céleri branche, donc j'ai pris un morceau que j'ai coupé
فوالا اون ترونش فين كوم فويي. كيعجبني بزاف البنه والذوق ديال الكرافس. دابا انا خديت واحد الطريف ديال الكرافس قطعته رقيق نديرو في القاع. دونك السيلري اون لو مي او فون دو بلا. ودابا ناخذ واحد مطيشه مقشره. Maintenant je prends une tomate que j'ai enlevé la peau. Là la tomate je la coupe en petits morceaux. Vous pouvez la couper en rondelles. Moi j'ai préféré la couper en petits morceaux parce que je vais la mettre au fond. ودابا مطيشه ها هي مقطعه طريفات صغار نديرها في القاع ديال البلا. Et maintenant on va façonner les boulettes. C'est vraiment simple. ودابا حنايا غادي نصايبوا الكويرات ديالنا. دونك نخلط مزيان هذيك العطريه وديك اللقامه كلشي. دونك je mélange bien la préparation pour que les épices et les pommes de terre se mélangent bien avec la chair du poisson. Et maintenant je façonne mes boulettes. On essaye de les faire de la même taille. ودابا ندير الكويرات. نحاولوا الكويرات ديالنا يكونوا عندهم نفس الحجم. ايوا نبقاو نكوروا حتى نكوروا كل شيء. Et maintenant je continue à faire les petites boulettes jusqu'à finir l'opération bien sûr. Et maintenant que c'est tout prêt, je vais ajouter le persil. Et maintenant ودابا هنا كنزيد المعدنوس من الفوق. Et là je mets une poignée de tomates cerises. Moi j'aime mettre les tomates cerises entières. Et là j'ajoute un peu d'huile d'olive. Et كيف ما كتشوفوا درت هذيك مطيشه صغيره على مانتها وشويه ديال زيت العود. Et maintenant on va mettre au four pendant 20 à 25 minutes. Je mets le four à 180 degrés. الفران على 180 180 degrés avec la chaleur tournante. Et maintenant direct au four. ودابا نديروه في الفران ومن بعد 25 دقيقه ها هو طاب وبصحه وراحه. Et à bientôt.